bayel sk'oplal ta ko'tan te ya kalbeyex a k'op ini. Jajchix yorail yan vuelta te ay tsoblej yu'un te mach'a x-och ta a'tel ta jlumaltik. Ya sk'an ka na' bit'il ya xkuxinat, bit'il ya xbeenat a tiempo ini. Jun vuelta boon ta yilel lucha libre sok tut kerem. La yal te tut kereme: Papá, kon kiltik lucha libre, xchi. Konik abi, la jk'ot, kon kiltik lucha libre. Jul jun muk'ul camión, jun muk'ul autobús. Tey nojel tal a te luchadoretike. Och ya'be sbajik, mo ya'be sbajik, pero yu'un ya'be sbajik a, yut sbajik. Lok' xch'ich'el te wa'iy luchadore. Ay jpajal sok jun tut echej ta a'bey ta sjol te wa'iy luchadore, wen ta majel. Ta pujel ta lum te wa'iy luchadore. A tut kereme mero smul la yilel, smaj sk'ab yu'un, mero ja' jk'an a xu' yu'un i mach'a sak smáscarae, xchi. Laj abi, laj te luchae, ochik bal ta autobús yan vuelta, ban talemik te ochik bal a. Laj abi bajtik. Bueno, tal ta na jul te wa'iy tut kereme, la yal te tut kereme: Papá, xchi, bin a, bin a, la jk'ot. La smaj sbaik luchadoretiki. Pero jun cha'bal bajtik yan vuelta, bi yu'un a mine, xchi. A, ma xana', la jk'ot, ma'uk. Es que ja' me smaj sbaik yilele, ma meleluk. Profesionaletik. Ya sna'ik te bin yak spasbelike. Snopojbeyik skuentail te bi yu'un te ya smaj sbaike, profesionales. Manix skontra sbaik a, ma skontraik sbaik, profesionales. Kamigotak, hermanos, te yak awa'iyik a mensaje ini, ma me x-ilinex yu'un te bin ya kalbeyexe. Como te jo'one profesor te ka'tele, o bal aba teme ka amaj abaik yu'un, ka awuts'in abaik yu'un te mach'a yamigoik sba ta toyole. Ja' te skontra sba kawile, ma me skontraik sba, jun me ayik yan vuelta, ilawil. Ay ta yan color, ya xk'ax ta yan color yan vuelta. Te mach'a ay ta yan colore ya xbajt ta yan color, ja'ik nix me. Y te ja'ate te mayuk sp'ijil awo'tane, ka kontrainix yu'un te apat axujk'e, ka kontrainix ta bankile, awits'ine, ayix división ta banti jun familia, hasta ta iglesia ya xk'ot, ya skaj te mayuk sp'ijil ko'tantike. Yal ta banti libro Oseas. Bin a te ya yuts'inotike. Bin a te ma xtojobotike, ja' te joltike. Ay ya kil te ants winike. Stsoboj sbaik ta k'ajk'al, pobre ants, yich'oj sombrilla, takinimix ye yu'un, nok'o smajlibel te mach'a xtal ta k'ope. Pobre jlumal, pobre jlumal. Ay awa'y ta Oseas 4:6. La yich' jinel te pueblo ku'un te ta skaj te mayuk bi sna'oj. Mi pueblo fue destruido porque le faltó conocimiento. Ya xlaj te pobreile, xchi ak'oblal. Pero ja' te spobreil stukele, ma ja'uk te apobreile. Ja' te ja'ate te ma a'tejate, ma ba ka ta atak'in. Ma yu'un kal te ma ka pas participar, ma ya xbat apas votar, bajan, porque ay derecho awu'un como ciudadano mexicano, ay acredencial, bajan, pero ma xawak' aba ta mile yu'un. Ma xawuts'in yan a, ma xakontrain yan, mayuk mach'a lek. Ni ja'uk lek te sake, ni ja'uk lek te ijk'e, ma'uk. Jo'on lekon, jo'on lekon, ma jichuk, mayuk mach'a lek. Yal ta libro Romanos, no hay justo ni aun uno. Injusto, injusto. Malos, malos. Y ta patil teme k'ax me in tsaltamba ine, stukelik ya syom sba ta buen we'el, xk'opojik. Hasta me yich' scargoik stukelik, ja' te ja'ate la awa'y x-uts'inwanej, la akontrainix yan, o k'axix awokol, o lajatix. Bayel mach'a xlaj yu'un te políticae. Joy me jbajtik, grupo me ayotik. slotik, teme lajate, mach'a k'an stojbat akuxlejal, lajat, lajat. Jun winik, jun kerem. Ay jun kerem te laj ta milel yu'un política. Ja' ch'ikil tey ek a, a'bot ta jun bala, laj te kereme. Ich' mukel. Ma ba laj yu'un ay sp'ijil. Ja' laj yu'un te mayuk sp'ijile. Ma sna' pensar. Jil te stut nich'ane, tut kerem snich'ane jil. Mach'a k'an a'botuk swe'el yu'un te snich'ane, mayuk. Y te yiname, como ach'ix to te yiname, bajt ta ik'el te yan winik te yiname. Lek niwanix, ma sna' k'inal a. Mayuk spensar, mayuk sp'ijil yo'tan. Cham, ma ba cham yu'un lucha, yalik lucha, lucha, mayuk lucha, hermanos, lucha ta kuxlejal ja'at. Mach'a baim ta a'tel ta Estados Unidos, ta yan lugar, ta ganar, ta yan estado, ja' mine ayik ta lucha stukelik, mis respetos, eso sí. Lucha ayik. Ja' te ja'at yakat ta wuts'inbe yan, ka chik'be sna yan, ka makbe sbe yan, yakat ta skontranel yan. Ma ba lucha ayat, yakat ta bolobel. Ja' yu'un te ta banti jun iglesia prohibido política. Ya jk'an repetir jun chik vuelta, ta jun iglesia, ta jun templo ma xawotsik política tey a. Teme ay sp'ijil yo'tan te pastor, te líderese, ma xyots'es jun político ta iglesia, ta banti púlpito. Ja'nax ya xtejk'aj tey a te mach'a sk'opon Dios, mach'a spas dirigir, sok mach'a yal sk'op Dios, ma xtejk'aj ni jun político tey a. Bin te ora ya xta sp'ijil awo'tanik, yal li' ta Oseas 4:6, te lum ku'un la yich' jinel, la yich' jinel te pueblo ku'un, ta skaj te mayuk bi sna'oj, mayuk sp'ijil te pueblo ku'une. Pero ay keremetik tseltaletik te yakat ta yilele. Ayuk ni sp'ijil awo'tanik. Ayat ta spasel apoyar te jun winike, ya xk'ulejub stukel, ya sta bayel stak'in, yan te ja'ate, sigue jichat ya xbajat teme ma ba la le pensaril, ka pasa negocio, ka wa'be estudio, ka wa'be yipal, sigue jich ya xbajat. Skaj te ma xana' k'inal. Y teme lajate, bueno, pues lajat abi. Pero ma xawal lajon yu'un lucha, ma'uk, lajat yu'un mayuk sp'ijil awo'tan. Ja' abi. Oseas 4:6 yal abi. Pero hermanos y amigos, ay awa'y k'ini. Te libro Santiago más claro xan ya xk'opoj stukel te libro Santiago. Libro Santiago, capítulo 4, yal tey a. Banti ya xtal te guerra sok jajch k'op ta awojlilik, xchi te Santiago 4:1. Banti ya xtal te guerra sok jajch k'op ta awojlilik, xchi te Santiagoe. Ma bal ja'uk ta skuenta te bintik yak smulan awo'tanik, te ja' ya ya'iyik tsaltanba ta awo'tanike? Ay bin ya xbik'taj awo'tanik yu'un, pero ma ba yak atajik. Ya xmilawanex sok ay sbik'tal awo'tanik, xchi te sk'op Diose, ta banti Santiago 4:1 y 2. Ya la xmilawanik yu'un teme ay ba jun ambición. Bin te ambicione, bin ya sk'an yo'tan. La'ik jlumal, ya me jkoltayex, Diosat bal. La'ik jlumal, jo'on me ya jchajpanik k'ope, ya kak' justicia. Justicia. Ya bal xk'ot, alak jalbon ka'iy jun país ta balumilal. Jalbon ka'iy junuk pueblo ta balumilal te ay jun pueblo justo. Ay bal? Mayuk, hermanos. Mayuk bin ora ay justicia total, mayuk, no hay justo ni aun uno. Te aun por más lekil presidente, lekil gobernador, lekil a'tel patan, siempre es injusto. Porque ma ba ja' ay ta sk'ab xchajpanel me ine, ay ta sk'ab Dios, bi yu'un ma xk'ot awo'tan. Te winik te ya sts'ikoj swayel yu'un ta bejel, ta bejele, ay ambición yu'un, ambicioso winik, ma ba yu'un ja' te, ma ba ja' abaem te yo'tan te ya jkoltay te mach'a o' sbae, mayuk jich, hermano. Ja' awil ini te candidatoe. Ya smech' te mach'a pobre, tut me'elitae, ya smech'oj me. A'bonik fotografía, fotografía. Ya yil te mero manso, humildeon. Ja' sbiil me ine hipocresía sbiil. Y te ja'ateke, como mayuk sp'ijil awo'tan, ora ka ch'uun, mero lek yo'tan, ja' me mero lek ini. Teme leke yu'un Dios abi, ba t'una bael como ja' Dios. Ja' yal te libro Santiago, ban ya xtal te guerra sok te jajch k'op ta awolike, ja' te bin sk'an awo'tanike, te ambición awu'unike, avaricia. ¿De dónde vienen las guerras y los pleitos entre vosotros? ¿No es de vuestras pasiones las cuales combaten en vuestros miembros? Codiciáis y no tenéis, matáis y ardéis de envidia y no podéis alcanzar. Hasta ya xmilawanik yu'un, ay me mach'a xlaj yu'un ini. Ta skaj te ants winik te ay bi ya sk'an, ja' sbiil avaricia, xchi, codicia. Hermanos y amigos, te jayeb ayex ini, teme ma lek awa'iye, ja'nax me yu'un te mach'a xch'unej Kajwaltike. Te ma ach'unej Kajwaltike ya jna' te x-ilin te espíritu awich'oj, te espíritu maligno awich'oje, ya x-ilin yu'un, xk'ajk'obat yu'un, ya jna'. Lek ay. Pasa. Ja' yokon ta yalbeyel te mach'a xch'uunejik te Diose. Teme ach'uunej Diose ka na' ya xk'ot awo'tan jich nix a xchi a ta yalel te Diose ya ya'bat ap'ijil. Te mayuk ap'ijil kawa'iye k'ambeya Dios, el que no tiene sabiduría, pídala a Dios, el cual da a todos abundantemente y sin reproche. Te mayuk ap'ijil kawa'iye k'ambeya Dios, ya ya'bat ap'ijil me Kajwaltike, te Espíritu ya'bat ap'ijil, yak ana' bin ka pas bael. Ay bi ya kalbat. Ja'nax teme ay mach'a yich' uts'inele, obo sba. La yich' uts'inel. Te mach'a uts'inwane ja' xan más obol sba. Porque ya me stoj stukel te bin la spase, ma ja'uk ta swenta política, ma ja'uk, ma'uk ay, ya me ka toj porque Dios yak yilbelat. Te winike te kawuts'ine si ay sDios. Teme ok' te winike x-ilot yu'un te Diose mach'a yuts'ine, ja' ini yak awich' castigo yu'un te la awa'iy uts'inwaneje. Ja' yu'un ay tiempo votación, baanik me. Ma xakom abaik. Pero ma xawak' smuk'ul awo'tanik a. Te ma me xamil abaik te yu'un abi. Pisil ay ta sk'op Dios, hermanos y amigos. Pisil li' ts'ibabil li' ta sk'op Dios, sí. Pisil ts'ibabil sk'op Dios te bin ut'il ya xbeen bael skuxlejal te ants winiketike. Pisil te aya. Ja' yu'un te yakat ta yilel transmisión ini, ma me jk'antik te ayat ta problema ta patil bael o wayix abak'etal yu'un te políticae. Entonces ma la ana'be skuentail abi te bin ya yal te sk'op Diose. Te sk'op Diose pisil li' ayi. Jletik li' yan versículo ayi para que jich ya sta smuk'ul awo'tan a. Daniel capítulo 2. Tama versículo 22 ya yal li'. Daniel 2:21. Ja' ya syanijtes te tiempoetik sok te ja'biletik, xchi te Daniel 2:21. Ya slok'es sok ya yotses ajwaliletik. Ya ya'be sp'ijil yo'tan te mach'atik ay sp'ijilik. Ja' abi te Kajwaltike ja' ya yotses, ja' ya slok'es te j-a'teletike. Yak akuy yu'un ma to sna'oj Dios kawal mach'a x-och ta a'tel. Ay hermano, bin yilel Dios ach'uunej. Te Diose sna'ojix te mach'a x-och ta a'tel. Sna'ojix a te, sna'ojix Dios stukel te mach'a ya x-och ta presidenteil, ta gobernador, ta pisil sna'ojix Dios chapalix yu'un te mach'a x-oche. Ja' laj ya slok'es y ja' ya yotses te ajwaliletike. Daniel 2:21. Jo'otik me ya jkotsestik te xchiotike, lotik, ma meleluk. Ma ba ja' ay ta k'ab yotsesel o slok'esel jun ajwalil, kasuk me Diosukat. Te mach'a yu'unix jich sk'oplal ya x-och ta ajwalil ae, chapalix yu'un Dios te mach'a x-och ta ajwalile, sna'ojix Dios te mach'a x-och ta ajwalil, aunque ma xak'an, ma xamulan, pero tsajbil yu'un Dios te mach'a x-och ta ajwalil, sea te slekil o ma slekiluk, ta castigo yu'un te pueblo te ma xch'unej Diose. Desde tiempo antiguo te Diose ya slekil ajwalil teme lek yo'tan te puebloe, teme ay sk'uxul yo'tan te puebloe, teme xch'unej Dios te puebloe, ja'nix Dios ya sle lekil ajwalil. Yan teme rebelde, ma xch'un mandar te puebloe, ma xch'un Dios te puebloe, ya x-och jun ajwalil te ma lekuke para que jich ya xk'ax swokol ta swenta castigo a te puebloe. Y ta slajibal ay jun libro yu'un te Leyes del Poder. Ja' sbiil 48 Leyes del Poder sbiil. Banti ts'ibabil te bin ya sk'an snop te políticoetike. Ja' te bin ya yal te político, ya yal, lumal, ya me jpasbeyex anajik, ya me jpasbeyex abejik, ya me jka'beyex ini, ja' te xchi te políticoe, snopoj me ay ta jun libro ja' sbiil 48 Leyes del Poder, te ts'ibabil, mana libro kerem. Ach'ix, mana libro, nopa te políticae, pero te políticae ciencia me. Ja' jun arte. Ja' te políticae arte, ciencia. Ya xju' ya jnoptik te políticae, ya xju' ya jpastik practicar te políticae. Ay kawil te jlumaltik ya xk'opoj, ya xbey bin ya yal, pero xti' te ya xk'opoj te puebloe, te jun winike, te jun antse. Ma políticouk, jajch k'op winik, jajch k'op ants, pero ma políticouk. Te político ya sna' bit'il ya slaman k'op. Ya te político ya sna' xchajpanel k'op, te políticoe ya sna' skomel k'op. Político sbiil abi, el arte de gobernar. Te político ma ja'uk nax ay ta banti calleetik, ay ta banti anaj te tatile, tiene que ser ya sna' política te tatile, bit'il ya spas gobernar te sfamilia te tatile, político te tatile. Te antse ya sna' spasel político, te antse ya sna' spasel gobernar te sfamilia, ya schajpan we'elil, ya spas dividir gastos, ya spas comisionar te yalatake, político. Es el arte de gobernar. Ma ja'uk nax xk'opoj ta la'ik me jlumal, la'ik me li', ja' mine ma políticouk, ja' mine agitadores sbiil ta español, o te ma jajch k'opetik. Jun vuelta k'oon ta banti jun tsoblej, lapoj bal guayabera, bombej zapato, jte sojol k'oon tey a. La' me xchi, ma ak'aton li', mak'aton li', ak'aton li' xchi. Bi yu'un, ak'aton, ja' xabi, jo'on líderon xchi. Líderat, líderon, jo'on mero líderon. Spotsoj sit te wa lídere. Ma'uk amigo, la jkut. Te líder ku'un jo'one ma spots sit. Te líder ku'un jo'one ma ba ya xbolob. Te líder ku'une ja' sbiil Jesús de Nazaret, ja' líder ku'un. Y ya yal te líder ku'une te k'uxat ta ko'tan, k'uxat ta spisil yantik. Te líder ku'une ja' príncipe de paz. Ja' yu'un ya yal te Jesús: Bienaventurados los pacificadores, porque serán llamados hijos de Dios. Bayel me yutsilik te mach'a ya slajmanik k'op. Ya pas repetir yan vuelta. Bayel me yutsilik te mach'a ya slajmanik k'op, como yal snich'an me Dios ya xk'ot sbiilik. Ya xk'ot awo'tan. Teme snich'anat a Dios, ma xamulan k'op te ja'ate. Ma xamulan problema porque snich'anat a Dios pacificador. Yan me jajch k'opate, ma snich'anuk a Dios. Jmololab, jlumal, hermanos, hermanas, amigos, ma xawots abaik ta problema. Ma xach'ik abaik a. Pasaik participar, pero lum x-ayinexe. Vale la pena, pero no vale la vida. Si buen t'ujbil te kuxlejale. Kuxinanik, we'anik sok afamiliaik. K'alal xmojex ta carro, xbajex ta spasel apoyar, teme laj te carroe, xjil te afamiliae, xjil te bin ay awu'une. Y lajat, Ma ba ta lucha, ma lajat yu'un ma xana' k'inal. El pueblo fue destruido porque le faltó conocimiento. Pastoretik, teme ka mulanik políticae, lok'anik ta pastoril, bajanik ta política, ma yu'un ma lekuk, bajanik ta política, pero ijtaya pastor. Bistuk akap, medio político y medio pastor. No, ma jichukix, ma xana'. Skaj ma'yuk sp'ijil awo'tan. Ta jun iglesia es para adorar a Dios y casa de oración. No debe entrar ningún político en la casa de Dios. Libre ay. Libre x-ayinex, bejenanik, pasik participar, pero ma xakapik ta política te sk'op te Kajwaltike. Finalmente Dios sna'ojix mach'a x-och ta ajwalil stukel. Sna'ojix stukel te Kajwaltik te mach'a x-och ta ajwalile, ma ja'ukat ay ta awa'tel, ma ja'ukat ay autoridad awu'un ka awotses jun a'tel jpatan, ma'uk, ja' ya yotses te Kajwaltike, y ja' slok'es te Kajwaltike. Kanantaya abaik, ila abaik, ma xawuts'in abaik, ayuk slamalil awo'tanik. Pasa perdón, ma x-ilinat. Bi xlok' ku'untik a. Ja' lek jun ayotik, kermano jbajtik y kamigo jbajtik yan vuelta. Yan to vuelta.